ko hnu ah na thlah kho. Ka thlah cang. Ah, van chuah la. Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen him hiam cang kan tum rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah partlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmkiang kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Lawk tu he tha ko te lai kal tha ko te ko puan. Tha ko tha ko. Ah, se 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 tu he kai ṭha rua lo tiah ka van duh. Siseh, si. Uh, kan mipi hna zan zong Vaurawng kan van chuak ṭhan kho. Uh, ramchung kan dothlennak zoh tikah a caan ahcun kanmah Vaurawng zong hi vei phunphun in khua kan ruat ve le zanchiar te kan ṭhut tawnmi zong kha kan va ti kho deuh ti lo. Kan van ti khawh ning cang paoh in kan van na rel rum deuh caan paoh ah van ṭhut khawh kan van zuam lengmang te lai i tuzaan hi Pu Puite nih a kan tel bik khawh. Na lawm ngaingai. Pu Puite Pathian nih damnak an pek. Kan van kan telpi khawh. Cungah kan na lawm. Le tulio hi phunphun in Kawl ralhrang kan do kan ti ah kanmah le kanmah maw ai kap viar ding phun in kan um cang lai ti a ruatmi zong mi tampi kan um cang. Ralhrang maw an sual deuh kanmah hme ti awk hna in van cuanh awk khi tampi thil um cang le tuzan cu zeipaoh kan hal la le leh awk ṭha na tim paoh kha na kan leh la le ti a zeipaoh zeipaoh kha kan hal thluahmah ko lai tizan cu ha zeitiang dirhmun dah kan si ZRA kong siseh vei ah CB kong siseh cun naihniam bik ah innpa bik ah CNDF kong siseh zeipaoh kha kan hal thluahmah ko la le ti zan cu phunphun in kan duh paoh kan hal ko hna lai ti te kha kan mipi a kan zohtu hna Pu Puite bia hi ngaih nuam. Pu Puite hi cheukhat nih cun hika vei CC a rem bak lomi minung nih cun rawl ṭha tein rak ei, mitkuh vui tein rak it, na ngamh la ngamh lo kan tawng lai, meithal he kan hong choi lai te a timi hi mi tampi hi online a ṭialmi ka hmuh hna. Le cu zong cu Pu Puite ka hal la ti zan hi na ngamh hna maw ngamh hna lo ti zong ka hal la. Hei ralkap ralkap sit ralkap sansan in mu ralkap sansan in kan hal lai. Kan bia ngaih nuam lai ti zan hi kan bia ngaih nuam bak lai, zeipaoh kan hal lai. Zeitindah kan cawlcangh ne lai, kan rem lo si si ahcun kan ṭhua dih law ne la maw ti zong kan hal lai. Tu hi cu a caan a van si pah thluahmah cang ko i ti. Kan pi hna share rak kan share cio. Pu Puite bia ngaih ding hi nan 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 ngaih cio tho lai ti ka ka ruat. Le siseh kuvan Mr. Her van chim ta awk na ngeihmi um maw um lo si cun Pu Puite caan kan pek colh ko la le zeimaw zeimaw cu van chim ta ko mei in Pu Van nangmah nih. Oh, mi hngah pah nak ah ti. Siseh kan mipi hna a khuatari a zici tukmi phone ra vai ta vai kalpi ko um. Ah siseh si cun Pu Mawi na phone te kha mi mi phone tuah piak cu na thiam na tein nangmah kha nai tuah thiam ve lo kha vei na computer a zaw le tu kha na phone te kha phei tein van chia ve kha. Oh ma te te khan mi chim na thiam na tein nangmah kha na thiam ve rua lo. Tha tha tha. Tha Oh tha tha tha. Vei Vaurawng kan pu cem ti awk hi kan i chiahmi tu hi a computer rian a ṭuan ti lo le tu hi a thazaang der cang le computer nei ti lo le zeitin dah tuah si lai tu hi. Bia a dang tein ma fan van kawl piak hau la zeitin dah si lai tu hi kan lungre thei pa ko tu hi computer rawk le tu hi. Se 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 eh ve khata khan na computer zong cu van ngiar pah law na ngiar pah in khan van se ko van se ko ne rih se law hi vei ah na van ready ahcun Pu Mawi zeidak na siaherhmi Pu Puite kan sawm hlan ah van chim tuah law ma chim Pu Puite kan sawm la na lung um ha um maw? Ke sawmnak tu ka van tuah ve ta lai ho. Nai ho vau rong kan thut lo nak caan tete zong van sau kan van lak pah tikah atunai na van chimmi kha van nolh ka duh ko mipi nih nan van kan theihthiamnak dingah. Kanmah zong hi zei bantuk dirhmun in dah hmailei kar kan hlang lai timi hi dide kan ngai peng ve. Cun thil sining tete kan dirhmun tete zei bantuk dah kar kan hlan lai timi timhtuahnak thar tete zong kha kan hon neih tikah khan kha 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 tlamtlin lo deuhnak tete zong kha van um pah tikah atu bantukin vai in van i dinh pah zong si ko. Kan ṭhut khawh caan tete ah hin zarhkhat ah zan hnih maw, zan khat maw, zan thum maw kan ṭhut khawh ning paoh in kan van ṭhu te lai ti khin kan van ruah chung van i dinh pah bantuk ngaingai i van awp peng awk zong kha kan ṭhat ve hlei lo tikah khan le cucaah cun kan zan fate kan rak ṭhut khawh lonak zong kha si ti kha van chim ta ka duh ve. I mipi a rak kan dawtu le miphun le ram a dawtu vaurawng biatak te a kan dirkamhtu nan dihlak cungah kan i lawm. A herh ningin hmailei caan ah kan miphun dothlennak ah karhlan khawh, hmunkhat ah ṭuanṭi ṭhan khawh zong kan i zuam ko lai. Kanmah vaurawng team zong thazaang kan van chuah ṭhan ko lai ti kha ka van nolh duh. Tuzan kan dothlennak thawngpang tete a lang hna tein online in thawngpang tete kan van theihmi tete nih hin mi tampi kan thinlung hi a kan nuamhter lo mi thil tampi. Na cucaah cun biatak tein hi kong zong hi van ruah deuh a hau i hmailei ca kong kha fak deuh kan van ruah ve ca khan si. I vaurawng phei kha share tuah kha kan ṭhut zan tete han cun a si ko chungin rak kan bawm u. Atu zan ah a ṭhumi dihlak zong nih share van kan tuah piak ta u. Tuzan ah Puite nih Pupuite nih bia a van kan ruah lai i tulio boruak sining khika anmah CDF Hualngo ram chunglei i thil umtuning tete le nizan tihni hrawng tete thil a cangmi CNDF CNO leikap he bia an i ruah ning tete le thil umtuning tete ti bantuk te update tete zong kha mipi nih theih nan duh lai kan duh cio caah khan tuzan zong hi ka hin rianrang in kan van sawm mi kha si i a aw kan theih lonak hi a sau tuk. Keimah zong kaa ngaih ngai te pupui te tuzan ah na van kan telpi khawh i ka lawm. Na hmurka theih lai kan i ngaih i Pu Thawng kut ah caan ka van pek lai i takhan tuzan cu nangmah nih a ṭha bik na ti ning in bia na kan ruah ko lai. Ni lawm tuk. Siseh siseh ngoi na lawm tuk. Ṭha. E rei ah na computer kha van rel rum deuh lo ruangah khan duh ning in na van cawlcang thiam deuh sual la lo le van van kal phot ko la le ti khan Siselaw hika upuite nangmah kan van na sawm colh ko lai i nangmah nih a ṭha bik na timi biahal awk tampi kan neih te lai na tein te mipi sinah a rem a ṭha timi zei hi dah mipi theih awk ṭha timi kha van kan ruah phot law vei kha nizan ti ni a cangmi vei nan vuaknak kong zong kha van peh chih law ko te na khan mu nan na ṭhuatnak kong zong kha mu van peh chih law ko kha ah khan Peter Thang te pawl hna na tel ma tel lo hei ti bantuk zei zei ruah deuh ah thla an rat Hualngo lei ah mu zei duhnak theng ah thla an rak rat zei bantuk hmuitinh theng ah thla an rak rat hei ti bantuk zong kha van kan peh piak chih tuah law kan kan van peh thluahmah te hna lal te ah nangmah caan si selaw Pu Vite huatnak he kan sawm. Oh, ka lungawi. Hmaisa bik ah tuni tiang keimah tla siseh, HPO CDF Hualngo ram tla siseh, tuni tiang in hruai thlengtu Pathian par ah lungawi thu ka sim. Pahnihnak ah kan ram Chinland Kawlram pumpi i Kawl ralhrang duh lo ruang i a domi nunnak a liamtu kan ralkap le Kawlhmawm ah upatnak ka pek. Ramhrang ah taksa Kut le ke ramhrang i pekmi thisen a pek farmi ralkap maw pawl maw mah upatnak ka pek. A lungawi. Zoom media ka to lonak a rei. Ia tile ka man lo ruangah ka el. Ka to lo le daite ka um le tla thuphan le thuphan. A bik takin CNO media, CNO lam lobby pawl nih thuphan le thuphan in puh thuphan le thuphan in ngiar. Ka to le in ngiar thotho tikah Ka hni tla a suak. Zaang tla ka zaangfah hai. Na ṭuan ding an nei lo an man tuk ti kha ka hmu dan si. Keimah ah ka man lo, tu tla ka man lo. Na ṭuan tampi ka nei. Hualngoram Reserve Force a pasin paruk tiang tinan kan pek i pasin pasarih, pariat, pakua, pahra, 12 tiang senior tinan pek caan senior hngakmi an um. Lecture ka lut ringring ya ti le ralkap tinan kan pek tikah Tawhlai Seidat Amyotha Seidat Kawl ralhrang tang i kan luat a ṭulmi kha lecture na i a cang thei lo. Tinan kan pek i siyi piah kan zirmi thawn kaih vivo in lecture pek ding a um. Nikhat ah ching thum tla ka lut, nikhat ah ching li tla ka lut, midang an lut ve. Ya tile ralkap kan lut i yang si kan tum bik Kawl ralhrang do ding lawng kha a si lo. Kan ram hrangah a pawimawmi Tawhlang Satan nei ding, Yebo Yebe Satan nei ding, Amyutai Satan nei ding, kha pawl kha lecture kha napi pek a ṭul tikah ka man lo. Cumi pakhat. A dang pakhat cu hi Tawhlang hi kum hnih thum kum li nga ah cem ding si lo tu tla kum li a cim kim zo kum nga sung a lut thlang. Tu hnu kum ziangzah tiang si hi Tawhlang hi kan fehpi hri ding. Khami ruangah ralkap kha sanit tacia i kan phuaisi a ṭul. NCO tindan a cat nge a cat ci ayashi tindan drone mipung phunphun ui thau thil dangdang medical mi pawl kha ṭha tein kan pin sinawknak ah kan kai vivo. Kanmah tein cu pek ko thei lo e Chinland Council ah. Tutla ayashi tin nan kai suak hi panga kan um zo. NCO tin nan kai suak 20 kan um zo. Drone kai suak thil dang dang ui thau setuai i thau hlai i Cun mipung, mipung tla cathiam lawng nih kai thei 3D mipung pawl, khavek pawl kha Chinland Council tulmi te nan paoh kan kai ralkap kha kan tuah rem aw vivo. CB nih Standard Army an ti. Standard Army cu kan si lo nain ralkap si ding in kha zir dingmi a tam tuk. Hi tawhlai i rak ding suakmi PDF, CDF pawl tampi kha a sin caw in thil an feh ruangah tuni ah ralkap tampi kha ṭhingting thei lo ah a suakmi si. Kali kabaw Kawlram sung i PDF tampi cu NUG a si sin in SR Khayan pawl kha sanit tacian tin nan an kai ve vivo. Cuti lo hi cu khavek tuah awkmi reform tuah awkmi an um lo. Ralkap kha ralkap vek i kan kilkhawi ṭul ruangah caan tampi ka nei lo. Media ah tla ka to dah lo, ka to man lo. I tuni cu remcang takah to a ṭul thlang. Cunaah rel dingmi tampi ka rel hlan ah tuan ihsin 2024 tuan ihsin kanmah ah piansin hmuh kan nei. Kan unau TV Saklam Laitlang i ummi Zoland te pawl TNDF CNO pawl hi ralhrang kan do vivo le cu kan ne vivo ding. Falam le Tedim hi ralhrang a um lo le CNO, CNDF le Zoland nih hi Kawl ralhrang hi an do nawn lo ding. Peng le tlang maw Myone a suai in an feh ding i kanmah in rak i buai le ding ti kha ruatnak HPO nih cu a nei cia zo. A nei cia zo ruangah khami hrangah kha tampi kan rak pinsin ciami a um. Tui reserve force tla seh, ralkap tla siseh, training kan pek vivo, kan licin vingvo ralkap san i cia ding in kan phuai vivo nak tla kha khami si. Midang ralkap vek i si me kan me ralkap kan si ve lo. Kan zum cia vekin CB le a sawmmi Kawlram sung i local PDF group 17 nih Falam an lak. An lak ve ten hmaisa bik ah hi pawl hi hi vek buainak pawl hi kanmah nih kan thok lo mi a si lo ti cu leilung tlun pumpi nih theifiangmi si. An advisor group i an Reverend Satin Lalte Chi Lian Kap te nih Leilung tlun ah phe thei loin Falam ram sung kan thianfai ding, Falam ram ṭhenṭhek kan siang lo ti kha anmah pawl nih an rak thawk i an thawk vekin kha CNO, CNDF spokesperson Ṭinmi Ṭhuat nih tla kha tampi a rel cia. Tumtami nei cia in thil an ra tuah vivo. Satin lal thurel tla ṭha tein ka ret ka rualpi a si, ka ka hngilh nawn lo ding. Ia ti le cu anmah thotho nih ralringnak in pek, iang si ralring ding ti kha in pek cia. Hmaisa ah policy in phia kan pek ding a nga lo le ralthuam thawn kan nor ding ti kha sathon lalte satin lalte pawl ṭinmi ṭhuat te pawl thusim ah fiang cia zo. Kawlngo ram hi kan fate lo. Cu vekin Kawlngo ram hi amah lawng i um si lo. Chinland Council tang i ummi a si. Chinland Council Kakuai Wanji le Chinland Council tang i policy a ya fe vivo mi kan si. Kan ram le kan miphun lawng si lo Hualngo ram hrangah kan nunnak tiang kan pek ding tin alan kai in tesa su ciami ṭheh kan si. Kawl ralhrang kan duh lo i kan do i kan zalen hnu ah midang uknak kha cu kan mipi nih tla siseh kanmah nih tla siseh lungwah lungwah kan le khan lo. A cem tiangin kan ṭawhlan ding. A cem tiangin kan do ding. Cunaah ka rel duhmi kan buainak ni 18 zan i buainak ka rel hlan ah Hualngo ram ah miphun kip kan um. Cumi lawng si nawn loin tu cu raltlan pawl tampi Hualngo ram ah an ra. Falam ah tla an lak zo, Falam myo an ting zo, Falam raltlan tla tampi an um. Raltlan an si le mikhual an si le an mikhual sinak kha an hngilh lo a ṭul. Kan hnen ah raltlan i himnak an ra hawl i Hualngo ram nih kum li sung a fehpi ciami policy kha rak kan kuat kha a ngah lo. Mikhual an si vekin kha an ra si le cu Hualngo ram ah a ummi kan fehpimi policy le kan fehpimi kan dan vek kha an thlun a ṭul. An ra tlan i kan hnen um i kan hnen ihsin kan fehpimi policy kha khan lo ti kha a cang thei lo. Ia ti le kan fehpimi policy kha ram nih a fehpimi si loin Chinland Council nih a fehpimi policy in kan fehmi si. Khami kha kan hnen ah mikhual in an ra um i an ra kan kuat i tu ah tla CNO CNDF nih an relmi cu kan mipi nih in au. Hualngo ram pumpi a ṭhannak ding i kan fehpimi policy kha khami mikhual pahnih CNDF ṭhokhantu nih a duh lomi pahnih khat ruangah kan thleng thei lo. Cumi kha CNO CNDF nih tah a rak rolh thei rengreng lo. Kan mipi ti ding si le cu khua ta Hualngo ṭhe si. CNO CNDF an ṭhokhan ṭhe cuang lo pi. Kan mipi tin kan va Iang lo cuang lo. Hualngo ram i khua si, Hualngo ram khua si, Hualngo ram khua pariat ah lei le tatel. Lei le pi khi Hualngo si. Kan thisen zompi, kan tu, kan fa tampi an um. Pawl nih CNO CNDF an ṭhokan lamlam lo pi. An ṭhokan lamlam lo pi. Cuvekin Falam ah tla Hualngo tampi an um. No chungah ka rel ding, Chuncung ah tla an um. Cumi ruangah, Chuncung ah an um ruangah CDF Hakha hnenah kan mipi si, kan thu in an feh ding kan va ti lo. Falam tla kan va ti lo. Tla an um hrim ruangah headquarter an renmi men tla theithiamnak in kan ti cuang lo. Khavek i an ra fawl kha a ngah lo. A ngah lo i Falam myone a si ruangah ukchuk i pinya i cianma i kan thu in nan feh ding ti kha kan lek khan lamlam lo. Hualngo ram ah ralhrang kan hlan ah kum li sung kha pinya i cianma i ukchuk i yang kan feh cia zo tini tiang in kan feh cia zo. Myone sung kanmah kan iang lo ding silole kan feh tlang ding. Kan mipi nih in au iang mipi si. Mipi an ti le cu kan nih tla kan mipi an um ve. Hualngo te lawng um hmanh sehla himi Hualngo ram hi an ta si lo. Khami thawn pehtlai in meeting kan nei ding tiin ca an rak kuat. Ca kha chiatchin an let manh lo. Ziah ti le kan president kha a hngawng ah steel pahnih phum in sizung ah a um. Kan treasurer tlawngkai nih Delhi Apollo sizung ah na lungkuai sik in a um. Kan president le hruaitu pawl muahmuah kha nehle in khual an tlawng. Ca kan let manh lo. Kan let manh lomi kha ralkap inn ah tampi in an ra chih. Meeting kan tuah ding ti kha ra hlah u ka ti. Ra hlah u ka ti. Ca in dan ah tla kha Falam peng ri ti an in ti. Phuai khat le phuai khat a ti hmanh neinak pakhat hmanh an nei lo. Pakhat le pakhat a ti hmanh nei awk kan za awk ton lo le buainak a suak sinsin ko ding. Ca kan in umnak ah a ca kan an keimah in kuanmi Daniel Hrampi nih in kuanmi kha signal umnak ah ka zoh um lonak ah ka zoh thei lo. Ka let vivo ko. Cun tu kan rel an hmang tuk ruangah khi pawl ka screenshot in ka save ṭheh. Ka save ṭheh. Khuathlir ah ongpuai khan thlacamnak, riah ongpuai khan thlacamnak kan nei ding ti. Ralkap thawn ra hlah u ka ti. Ralkap in nan ra si le cu HPO lam nih caan lo le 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 lo cu ka thei lo. Kei thawn a seng lo. I ralkap ani in cu inn an ra lo. Khakha HPO nih lennekai khat tiin kan ṭhingchuk area sungah inn aa thawn ra ding kha kan piu lo timi order kan nei cia. Ra hlah aw ka ti. Kuai hlah aw ralkap. No sungah upa an sinak in ralkap le an upa kiltu full arm in pakha hna ki tam lo kuai kha hoi kan ti lo. Ya ti le voi tampi in bum zo. Ama hrampi lala nih tla in bum zo. Falam ah an lak hnu ah Falam i cekan pa ruak phumnak ding an nei lo ruangah rian kum an dil i cun ah cu Ralkap tla panga lawng kan thlun ding. Ya ti le Azani a lipiuhnak ding in ruak vuinak kan nei lo ti kan rak siangsak tikah mi kha a khuai i a lak in ralkap tampi thawn an ra lut i Peter Thangkurai nih hall ah mithi vuinak ah hall ah mithi vui loin siyung i mipi ah wara phiannak a hmang. Cumi hnu ah tampi a ra. A ra i nan pute pupuite piak zo tiin kawtsei ah a rak lan. Ralkap tampi thawn. A lan hnu ah lawng in chim. Kan kan nau le nih kham tikah a si le cu dir tiang lawng ka fe ding tiin inn aa thawn ri tiang a ra hrim thotho. Kan tam tuk ruangah kha kan piuhmi lo. Inn thawn kan mipi Chingcheu vek ka baw i piakudin kha ralkap inn aa thawn ra kha kan let khan lo. Ra hlah aw ka ti. Midik hrangah Falam ram ah khual ka tlawng, Zahau ram ah khual ka hrawng, tlawng, bodyguard pahnih hlei mi, mi thinlung dikmi hrangah bodyguard pahnih hlei a ṭul lo. Bodyguard tampi thawn ra tla ṭul lo ka ti. An duh lo i ra hlah aw ka ti cingin khualtlawng tikah signal a hlo a um a hlo a um ti si tikah kha khakha zan ah an ra chih. Khuasei sakhan ah inn vuak an ti. Khuasei sakhan ah a ummi cu nunau pahnih le mipa pasarih an zaten pakua lawng an um. Pakua lawng an um. Khakha mi tampi in motor pariat le motorcycle 20 thawn an ra. Kan naule nih an rak siang lo an kham tikah khami i Corporal Tluang ah Taingen kanak i a ke an kap kiak ruang i pu tu tiang hate i feh thei hri lo ke bai ke bai hri mi khakha let ko an thong. A thongtu tla hrampi basement si. PSO a basement a bodyguard nih si thong. Khi tikah ziangza hmanh tam hmanh sehla kan naule nih an duh lo i meithal tel loin kut in an thawi awk. Cun ah in ambush in in rak bawh cia a hei ti bet hrampi nih. Hrampi lawng si lo, an CNO hruaitu pawl nih an ti. Pathian remruat khami zan ah kha doihkhel ah kan Vice President pawl khualtlawngmi kha doihkhel ah an rak um. Doihkhel le khami an buainak kotsei kha motorcycle in cun nazi hrek hrawng fe lawng si. Khami kan Vice President pawl thluntu ralkap 24 an um. Cu pawl kha an kham, an buai, an thawi ve ten chin an thei i an so chih. An so chih khan ah meithal tel lo i kut i thawi awknak a suak. Cun Zohmun Puike sin ralkap 30 an thleng chih. Motor thawn motorcycle thawn anmah sawn nih an ra nammi si. Kha ralkap thawn inn ah thawn khuathlir ah ri ah awngpuai khan ding te ve kha a ngah lo. Zah awknak a um. Kan i tla mipi nih awngpuai khan sak tu caan cam sak tu si le keimah in tuah sak mai. Hi thinlung thianghlim lomi kha cu kan let kha lo. Tu ah tah inn aa thawn minung le net thawn an phiat ding le cu kan kham thotho ding. Khakha keimah thu si lo HPO nih meeting i an yang an rel ciami order si. Ralkap thawn ral ralthuam thawn paltlang an tum le cu lungwah lungwah si ko. Yang kan thleng le tla kan thleng mai ding. Ya ti le Falam an le hei lak ve i an ning hngal tuk thlang. Falam myone a hlan ah Ne Win nih Falam myone ti a rak tat hmat hman sehla Hualngo ram hi 1833 isin Hualngo ri Sairal ti rak um ciami si. Ne Win tat hmanmi kan duh lo. Ke an lang hnu in democracy phuaisi pung a chi na thong si phuaisi pung a chi khan upri vekin ti khan ramang ringring. Ralhrang Falam ah um nawn lo ruangah kan tumtami federal democracy kan nih cu kan fehpi vivo ko. Policy tla a dang kan nei lo. Chinland Council i a chia hmanmi policy vekin kan feh. Ralkap thawn thazaang thawn rak paltlang an tum le cu mah Chinmi le Chinmi unau kan si le tla kan duh lo bikmi thil a thleng ding. Kan duh lo bikmi thil a thleng le cu hin ah lawng a cem lo ding. Hualngo ram hi amah lawng i um a si lo. Chinland Council member si cucu pakhat. Mizoram ah tla a thleng ci ding. Kali Kabaw ah tla a thleng ci ding. Cu ruangah an hrangah ti hrim lo kha a thupi bik. An ti hrim le cu kan kham ding. Khakha HPO nih order in pekmi si ko. Oh, thlacamnak kan tuah duh an ti si le ralthuam tel lo civil form in fe seh ka khuanpiu tuk. An pu le kiltu, anmah kiltu, full arm in mi pahra hna khi tam lo an fe kha poi ka ti lo. Tu ah khami thawn pattet in khami thawn pattet in CNA tu i Kali Kabo Kali mi sin sitcawng a rak ṭhumi mualpi a rak thleng zomi ralkap Kawl ralhrang pawl do khamtu ding i a rami CNA Captain Bu Chaing te kha tu ah CNDF nih Leilet Gate ah fetlang an siang lo zankhat an riak thlang. Kha vek an ti le cu kan nih tla khuathlir le lianhnai an ralkap ṭat ching feh vak an thil ti an feh an vak kan kham ding. Ralhrang dotu ding tiang hmanh in feh siang loin an kham. Taingen rak thleng ding i si Taingen i sin rak kham ding rak khampi dingmi CNA ralkap Captain Bu Chai te tla tu CNDF nih leilet ah a kham. Ka vek si le cu kan kham awk ding, kan phit awk ding. Thanglam Laitlang vek ah a suak ding. Fe thei lonak ram kan kar ta to the ding. Ralhrang maw kan do ding. Mah le mah khakha an upa pawl an ruat dingmi thil si. Cun anmah nih an relmi le tlang an au mani ah saṭawm tiang ka feh, a ṭulnak nak ka feh ṭheh. Tlang an aumi cu kip ah mipi inn khat pakhat ralthuam neimi thawn rak suak u, bualte ah kan meeting ding an ti. Kan ti lo an ti thei lo. A rak suak lomi cu khua ihsin kan lo dawi suak ding ti kha an tlang aunak si. Ya ti le kan nih lam cu khat le khuakhat tlang kan le tlang khan hmu awk ṭheh information tlang aumi kha khuakhat le khuakhat kan tei awk ṭheh. Cun ah mipi suak ding i an ti tak cu ralkap le ralkap thawi aw dan cu si. Mipi nih in thawi. Cu ruangah kan mipi pawl tla nan thawhsuah ṭul tiin civil war suak ding bakin kha Peter Thang le pawl nih Thawng Thawng le pawl nih theitawp in an chuah. Hualngo ram ah Lunge pawl hmuahhmuah a paihmi cu kum 70 leng reserve force an si. Hualngo ram mipa hi Uniform an nei ṭheh. Badge taseih thawn an nei ṭheh. A ṭul caan i ralkap an si ṭheh. Mipi an si lo. Kan reserve force pawl nih kan ralkap mi ṭha tukmi siallam tluang ah kan timi corporal tluang ah an rak thong tikah lapi in tla an va feh ṭheh mai. Khakha mipi le mipi kha civil war suak ding bakin kha an taw an sawh ko. Khakha le si an i ṭha si. Cun CNDF hi CNO ṭaung mu ṭaung khan mu yang tik hmanh ah an nei dah lo. Khavek kha voi tampi kan tong tu lawng si lo. Voi tampi Peter Thang du si u si chuk maw si u si chuk maw a si lai ah Hualngo ram hi voi nga pinming a pek zo. Ka pa zikzik in kan rak suak ringring. 2021 October thla ah Conghoi khuami kha CDF Hualngo ram HPO bawm ruangah tiin Pu Than Sang kha a inn ah thla tum in voi tam tuk an va ve ruangah um ngam loin Mizoram ah tla ni tu Kawl ralhrang um nawn lo Hualngo ram cozah a ding hnu ah lawng tlung ngam cu hmanh an khua tlung ngam nawn lo. 2021 October thla ah Kawtsai ah Hana lai an hruaitu Robert an ti pa nih meeting a ko i Hualngo ram rak ding suak ding le CDF Hualngo ram hrang i buaipi pawl kha khana kha nan yang lo le ka lo that the hai ding tiin khokip khop upa pawl kha meeting a ko i a rak hro. Cu lawng si lo Lusei ṭong Mizo ṭong in ṭong hlah Falam ṭong in ṭong u tiin order rak pek zau. 2021 October ni 11 ah CDF Hualngo ram dinsuahnak ding hrangah ning a kai dingmi mi 92 kha Kawtsei ah CNDF eh, Siallam khua in an rak kham i Kawtsei ah khan ah cu Robert kha a to i fe lo ding in kha meithal thawn an rak kham. Tu ah Peter Thang le pawl nih kan zaangfah ruang i kan dintermi nih tiin thu an rel ringring. An zaangfah ruang i ding an si lo. CDF Hualngo ram a rak din suahnak chan hi mi hnakin kan tlai. Kan tlainak tla CNDF kan tuar lo tuk ruangah tla pakhat a tel. Tu lio tu caan ah CNDF thawn tin cu mipi hi an thin a sa. Mipi thinlung ah hliamna tuk an nei zo. Kan kham awk sawnmi si. Khana lai ah a rak kham i an rak hromi hi Pu Zuala te, Pu Ro Cang Lian te, Pu Hmun Siam te pawl kha nan fe le cu kan lo kai the ding, nan ralkap fe ding pawl ta tin ti nan fe ding mi pawl kha an rak kham. 2021 November ni riat ah Singlam khua ah zarhpi ni volleyball an peng lek lai kha CNDF nih hmaisa bik mipi ralkap mipi yang hman nei lo mipi kha ralkap meithal thawn in an rak ko khawm i meithal thawn in an rak chingcho. 2021 November ni 14 ah CNO CNDF i an duh ukatha rak ṭuan dami Robert nih kha Doikhel khua, Khuapui Chip khua, Sial khua, Saek khua kha ralthuam thawn an luh cil ṭhen nan ngam le CDF Hualngo ram nan pehtlai ding, nan pehtlai le kalau kap the hai ding tiin a rak hro zo. 2021 November ni ni 26 ah CNO CNDF i an Defense Secretary hlun Salai Pa Piang nih ram sakhan rak um hmaisa bikmi kha i chiatsuah tumin ralkap thawn i Liando kem kha a rak luchil dah. 2021 October ni 16 ah HPO meeting fe dingmi Mongkon khua le Doikhel khua pawl kha CNO CNDM nih khuathlir in meithal thawn an rak kham i an rak kirter zau. 2022 ni October ni 13 ni ah Number kan kaimi pawl kha Number 4 kan kaimi pawl kha khami thawn pehtlai in PNO PNDF nih kan mi le sa si tiin ralthuam thawn ralong tum in thingcang sakhan ah mi 30 in in rak nor zo. Ni 19 thla hra 2020 ah 22 ah kanmah Hualngo ram Khuamawi khua i Pu Thang Za So kha an lak i an that i tuni tiang ruak an pek lo. 2023 July thla ni 12 ah CDF Hualngo ram laklai operation kan fe the sungah amah Peter Thang U song in tu vek thotho in ralthuam thawn mi 54 nih in ralu cili sial lama ka rak kham. Cun ah tla nan headquarter ah nan ṭhana chu ah ka ra ding ti bak Peter Thang rak min sin seh amah ngei nih fung kan biak awk si kan na ngam le ra aw. Main kuin ka ti nung ṭhe ding ka ti. Cu ruangah Sial lam ah kan tong awk mi si. Cun March ni khat ni ah 2023 ah dai tein a thup tein Ṭiau ah ralkap 27 an ra i Ṭiau ah Chin Synod kiang ah khi zung phun an tum i kan kham awk zo kha cu mi tampi thei cia si ko inn kai cu ti kha ti an ti kha. 2024 March ni 23 ah cu silo 2024 March thla ni 25 ah Puibula lam kan fehmi Lailun ah in rak kap. In kap i an tlan ci. Lailun lan khuai ah. Kha ve kha voi tam tuk a si tikah CNDF CNO thawn hi thu ṭha rel thei si lo. CNO le CN, CNO le HPO hi voi tam tuk Aizawl ah an tong a zo. CNDF le CDF Hualngo ram voi nga kan tong a zo, lei le ta tla voi hnih kan tong a zo. Thuṭha kan relmi paohpaoh hi CNO nih a duh lo, a ṭhiat ringring. Curuangah tongawknak ding hi a um nawn lo ah kei cu ka ruat. Thuṭha rel thei lomi cu tongawk rero kha ṭanhnak um lo nain khakha ka thu si lo. HPO thu thu si. Khavek thil tampi kan mipi khami ah kha ka rel lomi ka min chin lomi tampi um. Saṭawm khuai sia an firmi, saṭawm khuai biakinn an siarsuahmi, tibual i EMC biakinn sung i yang kan ti ding keyboard pawl, pulpit pawl an siarsuahmi ti vek a tam tuk tikah CNO CNDF thawn cu kan mipi hi kham a ṭul sawn. An thin a ling. An thin a ling zet. Kha a voi khatnak ka chim thei si sela fung ka hei biak ta ding. Siseh siseh kha puvan ku biak mu si. Okay. Kan lawm tuk. Van van chawn pah sala. Pupui te nih bia an van kan ruan sin si. Biahal ding a van chim mi chung tampi kan nei mi um. Le mipi nai ka hin comment pawl kha kan zoh pah le block kha cu kan block lem hna lo. Minung pumpak pakhat huatnak ruang le a phoihsi pakhat vei ah kan rem lo. CB CB le CC nuam tein kan chawn kho lo ti cu kan theih ko. Kan Chin miphun kan rem lonak zong kan theih cio ko. Nan comment ah khan a ningcang lo comment kha rak tuah hlah u law ṭha la mu. Kan ningcang lo nan tuah ah khan cun ka kan block ko lai kan hlonh ko lai. Kha pawl bawi kha kan huam ti lo. Nanmah hrawnghrang khi ningcang lo comment pawl kha kan huam ti lo. Tu cu kha bantuk pawl kha kan khi ve kan caah hnahnok pawl kha cu rak kan zoh duh hlah ka dang rak kal ko. Pu Puite bia zong rak ngai hlah u. Zeidah a chim la tiah khi a thli te rak bihmi zong khan nan tampi ko kan theih ko hna. La ṭha te khan rak zoh ve u. Comment ningcang lo kha rak chia hlah u law. Comment ningcang lo na chiahmi ah khan kanmah kha zeihmanh kha a kan ṭhih hlei la lo. Kan zeihmanh zong poi fawn la lo timi kha mu. Hika khan kan van chim duh hna. Le ṭha te khan a bia kha rak ngai ve u. Law kan rem lo. CNO CNDF le Hualngo zong kan ngiar lengmang ti cu kan theih pengmi si ko hlan tein CNDF nih an ngiar lengmang mi hna si. Hualngo ram cu CNDF nih an lakmi si lo. Vei nih CC nih an rak lakmi si. Hawinak kan chim si ahcun cucu HPO ukhruainak a kalmi si. CNDF nih hin hnahnawhnak an pek lengmang mi hna kha a si. Atu Falam an lak la hotel nih hnahnawhnak an pe hna maw? Pe hlah. Ho man nih kan pe hna lo. Ziah atu pupui te zong ka van hal lai. Biahal awk a van um colmi cu zei ruangah dah Falam an lakmi cu ra riangmang in Hualngo ram ah awngpuai khan cu zeidah an duhnak si ziah Falam an lakmi ah pei awngpuai khan ding si cu kan lakmi hmunhma awngpuai khan ding si lo maw timi kha biahalnak ka van peh colh lai tu hin mu. Eh, awngpuai khan ding ziah pacang pasal Falam khuapi ah pei ti kha Falam khuapi kan lak cang e tiah khuang he dar he turun tur ding si cu fakpi na turun tur ding si cu ziah Falam kan lak cang kan na lawmpi kan na lawm cio cu mu Falam an lak mi mu nehsawh si lo mu cucu hmaan mi te kan lawm han lio ah CC nih kan lak la an ti le an duh lo CNDF nih kan kah hna la nan lak ahcun ti an ti lo okay buainak sa cun ti le an kir CC pawl mu an kir le tu Minung tampi zei bantuk zei bantuk minung an vai na rawih hna zong ah Falam an lakmi cu lak si ko. Le cucu kan lawm tuk ko. Kan lawm tuk ko zia Falam an lak an lak ruangah Hualngo ram ah rat riangmang Awngpawi khan cu zeidah a cawng a um. Zeihmah a saimi um lo. Zia Falam khuapi ah pei ti khi Vankau tlang ah pei ti special in Awngpawi khan nih a tur bak in tur ning si cu khuang he dar he mu fak piin a tur in tur lehlam ning si lo maw? Te cu ka hmun cu Awngpawi khan nak pei si cu ral kan teinak hmun ma si. Zei ruang ah dah Hualngo ram ah cun an rat timi kha biahalnak ka van peh colhmi pakhat mu. Cun vei ah Pu Van kha biahal ding rak na ruat chung law keimah nih bia ka van hal la law ta la lai mu. Atu zong tunai na van chim bangmi kha van kan peh piak law tiah kan duhmi cu Falam kah kan rak timi an rak kham le atu anmah nih an lak kan a lawm tuk. Zei ruang ah dah atu Kawl ralhrang pawl Chinram ah an rak kai cuahmah i CC ralkap pawl anmah hnohsiat pek duh ah pakhat hmanh aa saimi um lo. CND pakhat hmanh hnohsiat peknak ding zong an i timmi si lo. An kal le dawhawk atu leilet ah an kham hna cu zei ruang ah dah Kawl ralhrang kan kham lan tiah a kalmi minung an kham khawh hna hnga timi hi ka khuaruahhar ke cu. Zei ruang dah an kham hna hnga? A ruah awk bak ka thei lo. Le keimah hi ralbawi si ning law kei cu kan kap ko lai si cawng hmu si ning law mu kan kap bak lai keimah cu Laimi le mi lo hlah zei hlah ralkap pei kan si cu kan kap bak ko lai kei cu Kawl ralhrang kan dohmi ralkap kham ding ah le kap ding i a kalmi minung a ka khammi kha cu ka kah bak ko hna lai kei cu a min ka pek bak ko hna lai ka ralkap pawl kha mu le zei ruang ah dah kan kham na theihmi um el maw a ruang vang kan chim tuah law na theihmi um um lo mu cun atu nai na van chimmi chung lawng hin ka van hal rih la le a dang ka cu dang deuh kan kal ti la le nai te ah khin chimmi nih bia chim le ka ngaih le ka khuaruahhar le patcang patcang tling tak in bia kan ruah lai timi bia kha a chim a chimmi a bia kha ka ngaih ko i a pehmi cu Cu bantuk i an duh lo a si ahcun timi tabaw kha a shawh a hoih in ka hmu mu. Cu bantuk i an duh lo si si ahcun hriam hriamnam tampi a neimi kan si. Anmah hnak in hriam tam deuh a neimi kan si timi bia kha a peh in ka hngal. Le cucu ahodah a chim hnawhchan timi kha a cuai ka thlai i eh hi dah lo ahhin cun khoi dah an si hnga timi kha mu hi dah lo cun khoi dah kan si hnga timi kha biahalnak um le atu chimmi biachimmi kha Hualngo ram kha a sawh duhmi si ko rua tiah ka ruah i nangmah zong nih khan na van pe i ti le kha kha ani kha an vice chairman ma si maw duh si u cho ma si maw ka fiang tuk lo e chimmi le Peter Thang khi annih khi an biachim khi a vei ngai vai a puam ngai an biachim ka mu a pi khi puam ngai khin bia chim khomi kan si i mi khi kha teh zeitindah na hmuh ning ti kha ka van hal chapmi si a ruang cu atu nai na chim ah khan khiti khin na chim thluahmah tikah khan mipi caah khan a za tlang i bia van ngeih si tikah khan te a point deuh tein maka pathum kha nangmah nih na van hmuh ning te kha kan hal tuah ning law ṭha ning pu te. Hello. Ruat men hmanh in a thei ko si. Falam lakmi khuatiang le ri i awkkuai khantum cu Yangsi an thinlung ti cu tampi sim ṭul loin a lang ko si. Ralkap tampi thawn mipi ṭhingcho i khati Kawlngam ram nih kum li a rak feh pi ciami Ochoyi Pingayi Chianmai Yangkim kha kan ta Falam peng si ruang kan ta ti si ko. Tinmi hi CNO i Pyoyi Siukhun si tu spokesperson si. A pa hi U Ye Aung si Kawl si. A nu hi Lai si. A pa hi U Ye Aung. Cura Tinmi hi Lai si lo Kawl si. An hi hngal ve ze thlang, a puarthau ve thlang, Falam an lak tikah. Puarthau ve thlang. Ah, a puarthau ve thlang. Na kan ṭuan kan ram hrangah Kawl sal in kan suak hnu ah sal dang ah kan lut lo ding. A cem tiang kan feh ding. A ti tu chan tla Hualngo ram si ko cu. Falam an lak i a puarthau ve thlang an ning hngal ve thlang. Annih meithal ṭha ṭha AK pawl an nei lai ah zunphir ṭalungpio hmanh minung dei in kan nei hlan hmanh ah kan rak ṭih lo pi. Tuni ah cu a nai na nai nawn lo. Falam i an lakmi anmah dan tak ah an pokpi tla kha an aku si pei cu. Tam tuk kan tong ve si. Cia ṭhu i Chimung i kan ting lomi meithal meithal a tummi leneci ṭha in pakhat hmanh kan ngah dah lo. Kawl ralkap nih khuasit an hmang. A hlah piah a si. A sungah a ṭulmi pawimawmi thilri an hlonh lo. Cumi hmu le hman zo nih a hmang ngam ding. Pyong sungah lepi bung an thlak i an tikuai an khuai ciami zo si kap ngam ding. Voi tam tuk kan tong si. Meithal ah tla cia thu kan tingmi ti lo cu a yi cimi a sik peng a hlo ṭheh. Um lo. A tuah thei Chin ram ah kan um hlei lo. Ka vek a sik peng ṭhung theimi. I Hualngo ram khatin kha in ngiar khana kha ka rel duhmi um. Sai hmuh ti hi siyi le nai ngai ah um lo. Khami ka rel hlan ah hmaisa bik ah CB le CC ti si loin Hualngo ram le CNDF buainak vek i fehpi an tum. A pahnihnak ah Chung i Pingia i Chiangmai i pawl hmuahhmuah kha Falam myone tiin lawngsak in tum. A pathumnak ah kan mipi nih in au, kan mipi hrangah an ti. A palinak ah hiang ti si le a khuin tam tuk nan lak an lak ti si. Taisai hmu ti hi taisai hmu ti hi si le nai ngai a um lo. Ni 18 zanlam nazi zanlam na ah Laitui lentlang ah ZRA nih in rak kap. ZRA nih in rak kap. Nan kan mine an pal i mine pahnih a puak i cu ruangah a ran naih thei loin a hla in zun hra zun 20 hrawng in kap i an kir sal. Yang tin silai tu an rak kap thei ti kan hei laih tikah kha Laitui tiang mawṭaw pathum in an ra lut thei. Laitui tiang mawṭaw pathum in an ra lut sile cu Tedim Laitui zin lawng a um. Hmun dang ihsin lut theinak a um lo. Ralringnak napi in pek cia thlang. Tedim in ZRA mawṭaw pathum in an ra thei le cu a karlak i ummi cu Zolen an si. Ralring a ṭul tiin ralkap a ummi kha ṭat hlanh cia in sakhan tampi kha ṭat hlanh ralring in um ding in order kan ṭho ci. Khami a rei lo nazi pahnih pakhat leng nazi pahnih hrawng ah CNDF nih Kawtsei Gate in ra nam piat an ra hawl. Ci. Piat an ra hawl ci. A thaizing nazi 11 le minute 20 hrawng ah Tonzang vanzam in bomb pakua thlak paruk a puak. Tonzang bomb a thlakmi kha cu tamayu cia ret thei. A thlak i minute paing ah Zalen nih datpung thawn a rak ṭin ci. Zalen cu kan thei cia te ko si CNDF CNO lobby tarin ṭha na si. Kha datpung kha ṭha ten zoh u. A tlaknak inn pawl tla a dik ṭheh. A dik ṭheh lawng si loin bom a tlak lai i lei hi ti meikhu thawn hi ti a parh lai rori kha rak-pung in a rak lang ti. Chingkaih in bom tlaknak ding kha ching in rak-pung rak zeihmi si ti kha a fiang. Lei pawl tla hitin khua rero lai kha. Khakha minute pei ah zalen nih post thei chih. Cu ruangah CNO, CNDF le ZRA cu hi sa an chok ciami kha phe thei si lo pi a lang the si. Mipi hmuahhmuah Chin mipi hmuahhmuah Kawlram mipi hmanh nih an hmuh ciami si. ZRA kha Kawl ralhrang thawn a do tlangmi Kawl ralhrang nih ralthuam le yangkim yikha tla a pek i a do in dotu an si. Curuangah ZRA le CNO CNDF kha an pe awk zalen thawn tla dai an cheiset awk ti kha a fiang. Fiang zet. Daten rak zoh u Tonzang bom puakmi datpung zalen nih rak ṭinmi kha khami hmun cia cia man VCS la ka sut zong. Cucu a puak cia kha datpung rak yaih thai ding in ching ka in an rak bawh ciami si. A cem rih lo. Khami cia khan kumai in Kawl ralhrang zahnih leng motor kul in sitcawngtu an ra ṭhu. Mualpi an thleng. Mualpi in cu taw an tu. Khami lam kham ding hmanh in tu hi CDMC in ralkap 40 hrawng kan bawm ding timi kha chin kan bawm ding ti kan umnak hin CDMC in umnak hi motorcycle jeep nih lawng kan feh tai ngan hi khumun kha kan bawm thei hri lo in ra nai hnawh kha vek tai sai hmu kha mipi nih ṭha ten kan ruat a ṭul zel a rami Captain Bu Chaing te khami taingen lam i bawm ding an si. Cicettu ding an si. Leilet gate ah tu tiang an kham. Yang ruang an kham si ti cu ka thei lo. Ia ti le ka kon zanlam mi zan zanlam ah voikhat kan contact ko ngai i Peter Thang nih a nga lo fe nga lo a ti. An DS nu nih cu hi hin ah malte meeting kan nei kan nei the le cun an fe ding in ti Peter Thang nih mazuan ne ti a si a ti. An hluat ne sin thuat ding si ko cu. Dai i kah ding si ko cu dul lo cun thuat lo ding si ko. Yang ten maw kan pu le nih an ruat ding. Tu tla kan nih tla ralkap 40 bawm ding kan si nain an sungh lo le cu ralkap kan thei lo. Hasit cawng kha khoi na si u ti zong hmang kan thei lo. Tedim maw u ti ding, Falam maw u ti ding, Falam Hakha maw u ti ding. Zohhmanh nih kan thei lo. Cu chinchin a buaithlak tak cu CDMC in thawn a set tuai piat fung lei an phit ṭheh. Yang Sian Chini tla ka thei thei lo. Nidang ah cu ṭul ve ten ralkap 20 maw 40 maw ka kuat ringring. Kawl ralhrang maw kan do ding? Mah le mah. Khakha kan dinhmun a si thlang. A lungawi. Le, ah, van fiang chin lengmang, van fiang chin lengmang. Kan van peh thluahmah rih lai. Kha, Pu Van, zei khom sia, keimah bia nak hal ter ahcun na mit ku la si kho ti lo. Le, pui te le kan peh thluahmah la le. Nangmah caan kan van pek, Pu Van. Nangmah caan si seh. Siselo pahnih in ka van hal lai. Uh, thil hi a chungah kan um lo nain uh, kan si khawh chung cun kan hlat ngai ve i thawngpang kha zapi theih ciomi cu kan theih ve i sianginn kong le tax le a fawinak in ka chim ko lai mu cun kum 16 in kum 30 timi si 30 kum nga tiang kha ralkap luhter timi kong kha maka kha pathum kha van kan ruah tuah law a vai ah a dik ning tein. Ale. Tlawng in puklik ah tlawng in ong siang lo ti vek. Cuman ah ka hming an hei ngan bet bet lai. Hualngo ram SPO PDF Hualngo ram din dan hi mah te Cece pianpian deuh in kei sim ta ding i CDF phu group dang pawl cu CDF a ding hmaisa i ral an dong hnu ah political win an ding. Kannih HPO cu HPO kha an phuai hmaisa i bylaw an tuah hmaisa hnu lawngah kha CDF ralkap ding kha an lak lawng si. Kha tikah Sanit a chiah zet. Dr. Lian Hmung Sakhong kan hnen ah a rak tlawng. Nan structure ka copy ka duh a ti. Yang ruangah ka ti. Kui le Sakaing ah hman ding ah a ṭha tuk a ti. Kan structure kha ṭha ten a rak ngiang lo. Ralkap cu ralkap taktak in kan fe defend lai in nan HPO tang i ṭhanak pakhat department pakhat lawng kan si. Thungi lam ah ralkap kan ro lo. Ṭhanak 12 in hna kan ṭuan. Palik lam le thil dang tlawng lam tla seh anmah ten an um ṭheh. Kawlram nih pingai kan sungpi nak in kum li si lo pingai board committee kan din board committee tangah khami ah vau bik an timi public ah tlawng kha khami pingai board ah a join duh lo. Nikum ah laklawh zeta kha ka laklawh tuk zo kum thar ah ka join ding tiin a fepi. Hualngoram pingai board kha board committee kha Chinland Council a ding hlan ah direct in NUG thawn pehtlaimi si ko. Khakha CNO CNDF lam kha a rak pehtlai. Board committee nih nikum ah warning an pek i Hualngoram E, Kutu kum cu ka laklawh i kum thar ah ping i ka pe ding tiin an amah khonawk mi si Chin Synod thawn. Hnu ah an duh sal lo. Culawng silan CNO nih kan tlawng, kanmah CNO ongmi tlawng ti rak si tikah kha kannih tu Chinland Council ding hnu ah Chinland Council NUG thawn pehtlai mi si. Sungah kan fehmi policy kha a thlun theitu hrangah kha cu on siang ṭheh si. Annih nih kha an duh lo. An duh lo lawng si loin CNO thawn hitin yan in ṭaihsakmi si. Khavek kha cu kan poi ti lo, kan khiar lo. A duhmi Hualngo rampi ngai i bawt i sin tasin si Chinland Council pi ngai i khami zual ding vivo hrangah cu an duh le calling man ong seh kan siang. Kan siang. Thuphan le thuphan in khami David Thang nih kha a hei iang lo i Lusei ca zir lo thei lo. Laica subject pakhat lak tengteng khami an duh le Laica an zir ve mai ding. Kan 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 ram sung um i kan ram sungah ayan holy Ina ram i ukchung le yangkim kha an aa khan si le cu Falam an ting zo si Falam myu para vong men se an duh dan vek in an ding si ko. Kan siang lo mi si lo kan siang nan Ram pi bot a ram pi ngai an pe i khami zin Chinland Council an pe a tul. Chinland Council NUG pe thotho. Khuve khi khua tonnak ding an hawl ding se le cu nai lak cu anmah an ram an lak zo Falam ah cung men seh cu si kho. Cun a pahnihnak kha tax maw tax thu hla Hualngo ram nih tax hna pin a lak maw lak lo maw? Hualngo ram nih mawtaw mawngtu hnen ah tax a lak maw? Fiang ten ka sim ding. Hualngo ram nih tax a lakmi pawl hi Chinland Council, Kutan Banda a khuan khami tang i an tat hmanmi vekin tax kan lakmi si. Khaman kha Chinland Council nih a kan hmanmi kha a tam kan ti ruangah 0.5 0.2 lawng kan lakmi si. Cun ah Katama hnenah tax kan lak lo. Katama cu CDF Hualngoram nih kuin kan kau. Kaupin ka rel ding kha kha. Motor pakhat Kalimiu ihsin Tio tiang a ra ding ah ting 120 tiang in cem a ṭul. Kalida kasa ah pawisa an pek. Thaupu ah pawisa an pek. Miulalan khuai ah pawisa an pek. Chinmai ah pawisa an pek. Umai ah pawisa an pek. A Kawl ralhrang nen i motor pakhat ah ting hra ting 20 an pekmi cu an rel lo. A ra vivo. Zongkong ah CNDM nih 40% an lak. Thilri ah a khuin an kauh 40%. Cumi hnu ah gig tampi a gig tinak kha pawisa an dil vivo. Thong 20 thong 30 an dil vivo. Timi thun nih a rel an nei an nei lo le kan lak lo men ti Zongkong ah 40% an lak zo si. Maw? Timi thun nih rong ah a thei ngaingai maw kha pawl kha 40% an kau zo. Lamzin pakhat ah hmun nga hmun ruk ah an kau ben lai. Hualngo ram le Chinland Council nih lamzin pakhat ah hmun hnih an kaunak an thei le rak tho pia seh. Ai kawn ah Tibual ah Khuathlir ah Lianhna ah Zoland nih hmun nga ah an kauh. Lamzin pakhat ah motor pakhat ah ting 40 leng an an pek a tul. Khi pawl rel lo i hi nai tax 0.5 0.2 an kau mi an ra rel le cu khakha cu hni suak za si. Hmun hnih ah lamzin pakhat ah kan ko dah lo. Kan ko mi tla Chinland Council nih a khunzi nung a tan hmannak i niam in kan ko. Khami ka Chinland Council ah a khun kan tun cozah kan si kan nih cu local ve ke yang lo si lo Chinland Council Chinland government tang i cozah kan si. Cun pakhat kha ziang si ta chunmi pakhat kha Kum 16 kum 30 le kum nga ralkap luhter timi. Ralthuam le thuneinak duh in Chinram kan zuar ve lo. Kan Chin mino pawl AA ralkap hrangah kan zuar ve lo. HPO nih kum 16 ihsin kum 35 tiang maphit mani sinhmuh mathan mani ah upri thuh a ṭul lo. Tuni tiangin tuni tiangin ralkap kan kaimi a um hrih lo. Ralkap thar dingah susawng i kan tuah hrih lo. Reserve Force ko ṭul lo hmanh in tampi Tin nan kai hri lo tla kan nei hri. Kai di, kai lai kai ding. Cutin an rel le cu a ṭha ka kai ngaingai ding. Midang nih tlan kai ko si Mindat, Kanplet, Matupi, nang pawl nih an ti ṭhe zo si Simu ṭha mathan mani ah upri kha HPO nih an suah ding i kan kai mei ding si ral dotu cuang lo. Mi hnaihnok menmen cu ral an do duh lo le Mizoram ah raltlan in raltlan ṭheh men sehla kan hrangah santlai sawn ding si. Khatin ti le cu HPO a ṭipiu tiri simu mathan mani ah upari ṭho tiri kai ding si ko si. Nan tuni tiangah ralkap kan kaimi tetti pia ding nan nei maw? An nei maw? HPO nih sinmu mathan mani ah upri a pia ṭhanmi a um maw? A um lo. Thuphan le thuphan rel rero hi khua tonak a suak. Mani ka va fenak Zahau tlangtluan Lairal lam mipi innkhat pakhat nan suak ding tiin an taw an holh ramdang ihsin an taw an holh. Khami titu pawl kha A thitu ding an si lo. A thitu ding cu mipi sawn an si. Khakha mipi fimthiam caan a ṭul thlang. Mipi le mipi huatot i tribal war suakter an tum si le cu khakha tamai ṭekha nan si ko ding. Nan khami ruangah kan ṭi lo. Tu ah tla lennet thawn phiat an tum le cu kan kham thotho ding. Tu sinsin ah cu kan kham sinsin ding ya ti le CNA sisin i a rami taingen bawm dingmi a cawng me in lei le dah tu hi an ṭhi chuk si. Fe an siang lo. Alo ai. Pu Thawng ka van peh lai ma? Ah, chikkhat te van din ta rih law. Ah, ah, pu pui te van din ta selo ka khat hi te ka van holh ta la aw. Wan van peh colh la. Comment comment ah hika hin ah keimah min thlir a van tial mi zong nan um cun ah a forh tiah timi zong nan um. Bia hi nan ngaih vai vek ahcun ṭha te ngai u. Ṭha tein nan ngaih lo ti nan duh paoh in bia chim hlah u. Atu ah ralhrang pawl a rak kaimi CC ralkap pawl Taingen bawmh dingah a kalmi leilet ah CNDF nih an kham hna. Zei ruangah dah an kham hna? CNDF kah dingin an kal lo cu ralhrang pawl kham dingah an kal cu CNDF nih an kham hna cu cu bantuk i nan nan ralhrang kah ding a kal komi CNDF nih an kan kham cun i kah ding si ko cu teh ralhrang kah ding ah pei kan kal cu i kham phung si ṭung lo ti si. Ṭha tein bia ngai u. Keimah hika in ka chim ṭhan lai. Khi hmun ah khin ti leilet a phiat i sitcawng hmu si ning law CNDF nih ka kap hna selaw ka kah bak hna la kei cu hika in kan chim hna. Kei cu sitcawng hmu ka si lo caah si. CNDF ka kah bak hna la. Anmah kah ah ka kal lo cu. Ralhrang kah ding ai thawhmi ka si cu. Zei ruang dah CNDF nih an kham hna? Okay. Cuti si ralhrang lei na ṭan lo ah zei ruang dah na kham hna? Na ṭang lo, ralhrang zong na doh ve ko. Ziah ralhrang a kham ding i a kalmi cu i lawmh leh loin a kham zei ruang dah an kham hna timi kan ruahmi si. Bia hi ṭha tein na ngaih ṭung lo cun ti comment kha ningcang lo in rak ṭial hlah. Atu bantuk comment ningcang lo in khi Pu Thawng e cu kha ayu sak e cu kha bang e timi kha kan ngamh tuk hna kei cu. Hika ah America na ummi ka si, na duhnak hmun poah ah Kawl holh na thei theu theu la, a ching mayoi ne ya mayoi. Ralkap dawh kan si cio hi, a ngamh tukmi dawh kan si hi, hika in kan chim mu, a ho pek nan si ah, kha bantuk i keimah personal bantuk a vang ka thlen pawl kha hika hin bia ka van leh ta mi hna si mu. A ngamh tukmi ka si, hika i hi Vaurawng i Pu Thawng hi a ngamh tukmi ka si, nanmah bantuk tua ṭai a holhmi ka si lo, hi kan daw i Vaurawng ah 2021 CNDF hmanh nan um hlan in Vaurawng aumi ka si hi kan chimh hna. CNDF hmanh nan um rih lo. Nan min hmanh um rih lo. Cu i a aumi dawh ka si hi. Peter Thang zong hika in ka rak challenge bal cang kha. Peter Thang nang ama cu Mizoram ah ka rak la la kan thua la ka ti cang kha. A ngam si cun Aizawl rak hngak seh khong choi la. A ngam si cun vei ah Delhi in rak hngak seh khong choi lai tiah ka rak challenge bal cang kha Peter Thang zong ka bia ngai ne ngei lo cu ka thei lo. Hika hi Vaurawng ah mi Lai miphun pi theih in ti Chin miphun theih in ai chong mi khi si. Kan ngamh tuk hna keimah nih ngamh tuk mi khi si. Vei fawi te zang kuro thlau meithal tlaih zong duh tawk e thiam mi ka si. Zei bantuk meithal zong rak pu ka thiam dih len na ci ka thiam dih len na ci in ralhrang ralhrang len na ci a tawng thammi a rak chuakmi dawk si hi fawi te tak in ka ti hlah u ka ngamh tuk hna nanmah pawl luklak kha zei ah kan rel hna lo nanmah pawl kha bantuk timi ṭih ah ṭih ning law vaurawng ka ṭhu la lo a ngamh tukmi ka si kha bantuk tuk tak khin ka ta hlah u kha bantuk tuala minung ka si lo kei cu mu le personal na duh si si ahcun rak ka ti na duh si ahcun messenger zong rak ka chawn kha pu thong kan na ṭhua la kan na tawng la ti zong rak ka ti ka ngamh tuk kum khua upa deuh cang na ten ti ka ngamh tuk ṭhiamṭhiam hna khoika ram paoh ah ka ngamh hna nanmah pawl bantuk nu pawl kha mu bia hi kan chim duh lo lo si cu fak deuh kan chim si cu nan cel ṭung la lo hi pin ah chim awk tampi kan nei cu bia kan i sum ruangah hin remnak hi kan chim peng kan chim peng kan chim peng remnak tu chim lo a ṭha deuh lai tiah na kan ti vui tam tuk remnak a chimmi kan si Remnak kan duh tuk ruangah dawh atu bantukin bia kan chim lengmang i vaurawng ah bia zong kan i sum lengmang hi. Atu khin biafak fak ai thleng kho dawh kan si hna atu khin no ho cio kan si zong ah kan duh si si ahcun a holh chuah khomi minung zong kan si. Kan chim hna holh chuahnak tiang a nei khomi kan si. Rualremnak kan duh tuk ruangah atu khin zoh hmanh u Ti vei Falam CNDF zong si hna seh, cun vei zong si hna seh, CB ai timi paoh khi kan sawm hna le Vaurawng hmunhma hin bia kan chimter lomi minung hna khi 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 area khin an tlawm te la. Vaurawng hmunhma ah biachim lo te khi Mindat hei ti bantuk cun Kanpalet hei ti bantuk Kanpalet le bang khi te vui hi vui thum kan bawmh mi hna an si hol chuah tiah kan ton hlau kan hol chuah na si lo rualremnak kan duh tuk ruangah hi chung tein doh kan rak nawt pi hna khi ai te sin yo zong khi te yo YDF pawl zong khi atu zong phone kan chon lambang an president pa khi mu cu kha bang ya ti si ahcun phaisa kan bawmh hna kan cawh la kan ti an theih ding mi si ahcun a ot piaktu hna Yo YDF Trump an domh khawhnak dingah meithal zun khat hmanh an neih hlan in Vaurawng nih dawh kan au piak hna le meithal hram a domh piak mi hna kan si khi cu ti kan ti tikah Vaurawng nih kan pek hna ti si lo a support tu kan si hna rualremnak kan duh tuk ruangah te bantuk kar a rak phang mi kan si hin nan duh paoh na tu hin ti nan ka kha ngan hlah seh CC ralkap zong tak sin lolo si a buai tuk le tiah tlawmpal khi an van din kan ti la te an i din le si cu kha bang en ti kha bantuk i khi tribal war timi si a chuah lo nak ding ah tha tein kan pule nih a thin sau tein tiah an kan hruaimi chungah hin kan um cio kan thin kan sum cio kan holh duh cio lo thin sum tein holh lo tein kan tuan khawh tawk te tuan ko si tiah kan ti le cu namah bantuk mi molh pawl a ningcang lo i pengtlang a ṭanmi bantuk khin bia chim u si law kan chim thiam tuk ve si kan thiam tuk nanmah nak kan thiam deuh la kan duh le duh lo lawng lawng si kha te kha vei ah hi mining cang lo tete khi an um le te kha mining cang lo tete pawl caah khan kha van chim ta mi si vei ah mipi mizapi an kan zohtu kan upat hna kan lawm ṭha tein kan bia ngaimi nan tampi lakah kha bantuk minung tete kha van ti pah ve lo ah khan cun ti an lor tuk le an duh paoh kha an chim chin lengmang an ler chin lengmang kha pawl minung kha khi an comment kha le hika i a ummi vialte nih khan nan hmuh ṭung le cheukhat caah thazaang zornak cheukhat caah thinhannak cheukhat caah lungzornak a chuahpitu lawng te minung an si caah khan te kha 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 ka van leh ta mi hna kha si le Pu Van kan pe ko ku pui te kha a van din zong kha van din pa ve sel ku van ti le te ti ka van thuat min hna kha si kha hai lom. Hello siseh si zeim caan ahcun kan ram kong hi kan ruat tuk cio tikah khin kan ka hin a herh lo le herh lo hna khi a chuah caan zong khi kan brik kan thlah caan zong khi a um ve ṭheo tawn le si kei zong ka si ko aho cio zong kan si ko ti kha ka bia hmaisa ka van chim ta i Pu Puite vei ah a si kan hnu lei deuh i Kan hnulei deuh i thawng kan theihmi ah khan CNDF supporter pawl CDF Hualngo nih an tlaih hna timi te hna kha kan rak hmuh. Kha kan rak hmuh tikah keimah zong keimah pumpak in ziah supporter cu CNDF cu ralhrang a dotu an si ko. Cucu a bawmtu hna cu zeidah kanmah le kanmah mah mah ti kan i ti hnga aw ti khi a van ka ruat ka ruat ngai ve. Asinain nai man lo tuk phone call khawh zong na si lo. Cun kan sinah le vau ruangah le kanmah zong kan ṭhut a tlawm na ṭhut ti lo tikah khan saupi ulok chong in ka um ve le atu zan hin na van kan telpi i kai lawm tuk le ma hi hi chim awk a ṭhat si ahcun van kan chim ta law ti kha ka duh ko keimah pumpak hrimhrim ka sia a herh bakmi si caah mu. Lungawi simnak caan ka nei ding i cul Pu Thawng Khavek command men in taksa an aa chuak lo i poi ka ti chuang lo pi. Kei tla cu an duhduh in in suah rero ṭheo i zuin lo pi tla zui nan si an duhduh in ti tir i Pingai tla kha mi vo bik David Thang a tlawng pingai thawn kai ka saing lo. Cungcai i meeting ah in te ko le ka tel cu lawng si. David Thang pingai voi khan hmanh ka fe relpi dah lo mi nih tla keimah ka hming in a iang lo. Tu cu mi ṭha lo cu dawi ṭul lo in an tlan ti tu i kai a ṭi a tlan. I in sunmi mi khun kha ka lo sin pia ding tu hi sin pia caan si. Sin pia caan rori si hi. 2022 ni October thla ni 13 ni ah number 4 kan kan pat te kan kaimi pawl kha CNDM nih kan mi le sa tein an rak long tum ruangah thingcang ah kap ding in kan rak um. CJDC tu i Kepchin Thangte pawl nih zanvar in hi nai i kap lo in kan ṭheh. Tu ah CNO, CNDF lam nih kan supporter paruk lai an kai ti mizan ah in sut i ka rak thei lo cu palik nih an rak kaimi si. Muit siwa rit thei si met thawn in kaimi si. Palik nih chiachin tari nan tho lo nak cu gunset kha an lei vivo ruangah an tho lo. Mizoram media thawn na Kawlram thawn palik nih tu ni khan ni an rak thup ko ding. Cu CNDF nih kan supporter an timi cu number 4 le rit thei si thawn i a tuan pawl hmuahhmuah hi an supporter a bang ka ti. 2023 ah tla voi khat kan buai zau. Tu tla kan supporter an si ruangah an kai tiin Zalen le Chinnet Thuthang nih a puang. Sile cu CNDF supporter pawl hi Number 4 le rit thei si Mizoram i hna ṭuan lawnglawng an si tinak si ko lo maw? Mipi nih ṭha tein ruat mai u. An rak sawm ding an rak pung thawn an thil kaimi thawn met yama khami an kaimi pawl si. CNDF hi mui siwa thawn a kin lo a si mai lo maw? Khakha mipi nih ṭha na ten ruat u. Chin le Thuthang le Zalen tla hi nan ka phi siseh. Mizoram media ah tla, Kawlram ah tla, an dat pung thawn, an kaimi rit thei si thawn kan rak suah ding. CNDF supporter si ruang i kaimi maw, rit thei si ruang i kaimi maw ti kha an suah ko ding. Hana ah a ṭha. Zalen le Chin le Thuthang nih ṭha tein Hualngo ram nan ṭawng pan lo le cu CNDF nih a hnaṭuan tirmi rittheisi kan kaimi tiin media kan rak suah ding maw? CNDF supporter pawl hi number 4 ṭuan le rittheisi ṭuan lawnglawng an si tiin maw kan rak suah ding? Ka kha thil cang ding dan cu si. Ka rak thei ve lo. Ya tile palik thana hi ye thana hi pi thei thana tangah ummi si. Ram CDF ni ummi si lo. In sut i ka mang bang mizan ah tla fung thawn in ra sut mi an um. Ka rak thei lo ka sut tikah Muisiwa thawn kai gunset an kaimi pawl thawn paruk kaimi kan nei an ti. Fel hri lo deuh gunset kai bet ding kan nei ruangah gunset kai bet ding kan nei ruangah tarin kan thuk pian hri lo mi si an ti. CNDF supporter si ruang i kai kan si lo, rit theih si ruang i kai kan si. Taya upri sumu i law and order hrang i kaimi kan si ti kha ka phinak siseh ka lungawi. Pu Van hal ding rak rei dih ko rih nuam mai hi kan caan kan nei ko rih hi le keimah nuam dem kan ruah ko rih hna usio uite si comment pawl kha van leh pah an hau mi kha an um keimah pumpak theng si lo khan kan Chin miphun huap in khi khi bantuk minung pakhat pahnih tete pawl kan zuah lengmang mi hna nih khin khi pawl khi a molh pah mi te si mi khi khi thluak tlamtling lo huam mi te pawl khi an rak kai ve tawn le kha kha ningcang lo khin pengtlang ṭenh tuk ruangah khin khuaruahnak khi khitia te a neimi uh, santlai ngaingai lomi hi kannih veilei nih cun uh, kannih lei nih cun hitin kan ti ṭheo caw committee hmanh ah uh, san a tlai lomi pawl tiah khin kan ti ṭheo ve tawn mi hna an si le khi bantuk i tel awk ṭha lomi te khi ningcang lo kan rak holh tawn le kha pawl te kha uh, mipi theih khin van chim van leh pah khan hau tawn le te kha van leh mi hna kan si. Hihi Bubui te van hal tuah ning zeitin khan na ruah ve ning si. ZFU zong siseh, cun atu i vei ah CNDF kong he pehtlai na van chimmi zong ah siseh, keimah pumpak ka ruah tawnmi cu Tonzang khi kan lak le Tonzang ah khin atu tiang hi kan kap peng te ko si mu. Le vei khi Tidim khi kan lak lak kan ti le an duh hoi lo, an siang hoi lo. Le cucu si caah khin Tonzang khi vei nih zeilo nih CC ralkap nih hin let hluat lawlaw ri u law temporary mu let hluat lawlaw ri u law temporary ah let hluat u law chuahtak ri u law vei ah ZFU an si zongah ralhrang lei an si zongah vei atu i ZRA an si zongah hmunkhat te ah an ṭang ṭi kho maw ṭang ṭi kho lo timi kan zoh tuah hna lai ti hi na ngai yi ya an ka duh ngaimi si na ngai yi ya an mu a ruang kan na kap lengmang li le li an ṭawn lengmang li le li kha an nawn nok lengmang ZFU pawl hi tuan lio ah ngaingai te si ahcun 21 a rak na thawk lio ah vei nih an sakhan zong ZRA nih an rak choih piak dih hna kha maw an rak dawi dih hna kha maw le kha kha an philh le philh lo an philh la kan zum lo le khi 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 nangmah pumpak Hualngo i hika ah siu choh an in na hmuh ning keimah pumpak ka hmuh ning kan hal ve mi si si cu nangmah na hmuh ning hi tluk in ZRA hi ralhrang hi a tuaimi si tiah kan ti lengmang hna le a duh an duh lo le khi dirhmun khin tu dirhmun kan si le khi khi let hlut le law se law te tidim kah le an siang lo an duh lo buainak a chuak lai tiah nan ti ruangah nihin tiang khi anmah CB pawl nih cun tidim kah dingah ready an si cang kan kah kan lak lai tiah cathanh zong an chuah le ti an lak te ko lai le an lak te ko la le poi lo vei ah an kan sian lomi khi cu tiah nan ti ruang khan ti khan nan hei ummi kha si ko i ti buainak cha cun tiah nan ti ziah Tonzang khi lai kan hluat le law ko lo temporary ah keimah pumpak ruahnak si nangmah pumpak na ruahnak te kha na bang ka leh khawh ve te kha ka van hal ta duh mi Ka ruat ṭheo. Timi hi tampi ka ruat ṭheo. PDF Tonzang thazaang an cak lo i hiti kilpi ringring ding cu thil cu a si thai lo. Mah le peng mah le cio kha ṭha tein kel thei kha a poimawh zet ka ti. Kan le hluan le CDF Tonzang nih a kham thai lo ding ti kha ka hmu cia. Ka hmu dan si. Tu ka simi Hualngo ram si loin keimah a min maw? Nain tu ah cu poimawh ka ti thlang. A poimawh tuk thlang. Tukum March ni 15 kha Manipur ah lenekai pawl hmuahhmuah kha pitat lenet ap dingin President rule a suak. President rule a suak. A hlan kum khat sung kha chance an rak pek zo. Khami ruangah Tonzang myone kha Kawl ralhrang le Manipur le Nakai ZRA pawl, Manipur i PLA pawl, Naga NA pawl maw kha pawl tiang in tu hian tel kan in sai mi ahi. ZRA lawng an si nawn lo. Manipur i an um thai lo ruangah Tonzang myo kha ting sal i Kawl ralhrang thawn tabaw ṭung i chelhlak in Tonzang myo kha ting hal an rak tummi si. A myo-ta i thil a si thlang. Curuangah ZRA hi a piasian ṭul, CC nih tla hihi napi a ruat a ṭul thlang. Group Manipur i lenai group li group nga hrawng an um. Dik dang an si. Kha pawl nih kha Tonzang lak sal i maw? Tonzang lak sal i ralhrang thawn pawng awk i ralhrang nih Tonzang myone ni ah pek. Ralhrang thawn pawng i CC maw mipi ralkap nih a lak ciami pawl maw maw kha tingsal ding in kha tabaw tung i chat an neimi si. tabawtung i chan an neihmi si. Curuangah tu cu hiti zoh menmen a ngah nawn lo ee. A ZRA vek men cu tu hlan ah kan kap Manipur an tlan a rei len ra lut sal mit piat ding in a ngah lo kan kap le Manipur an tlan sal kha vek kha an si nawn lo. Tu cu ka relmi Manipur Lenakai PLA pawl Naga NSNA thuai NA pawl a dangdang an tel thlang. Group li group nga an tel thlang. Amyota hi thil vek ah a cang thlang ee. Na rel vek in hei iang lo sehla cu CDF Tonzang cu ni an nei lo ding i anmah le anmah hi do aw lo in an pawng aw ṭhe ding ka zum i khami kha ka zumnak cu Zoland tindan a rak pek thawknak kha ZRA nih an pekmi si. PDA tla ZRA nih a pekmi an rak si. Nain ZRA nih sakhan a khangsak hmaisa bik kha PDA, a pahnihnak ah kannih, a pathumnak ah Zoland si. Ruat ding a tam nasa. Nain Manipur hi cu lehluat thei a si nawn lo. Cu vekin Tarin ah nan rak hmu maw? Tarin thingkung mu um i ka sim mawi maw mawi lo cu ka thei lo nain ka phuaisi paohpaoh nih kan kuat dingmi thil a um i um si aw ka phone ka hei lak ta ding a ka phone kha la lak teo thil poimawh a zenmi tamu Ṭhianzin kiang i thil thlengmi hihi Ṭhianzin kiang i thil thlengmi hi poi na sa hihi i Assam Rifle nih 12 an thanhmi kha 12 an thanhmi kha khatla kha Kawlram chungah a si. Mi pung an hngin. Ni 15 thla nga Khinzin khua nitlak lam Kajiwin mipung Anguin 46 QFM 184854057 Ralkap pawl ummi kha India Army nih India Army sinah Assam Rifle nih zan ah an ṭhuat. India nih Nesat Chansiyu kha Tansu cu ka thir thirling nei in a kap. Kawlram sung in a kap. Tamupa kha khua nih an kan kuat. An kan kuat i zan ah khami kawan sungah eh sun ah Assam Rifle nih an ra leng i ṭha tein NUG thawn hi nainak um hlan ah cu rak cawl hrih ding in Pakapha nih an ti ve. Zan ah khakha Kawlram sungah an va nam an va kap. Assam Rifle pakhat hi ruak hra an va dil sal tikah kha Assam Rifle nih ruang pahra an pek pahnih cu kan hmu lo a hlo an ti. An kha datpung ah tla zoh mawi lo. Nam thawn dawt that ti vek meisa in an khang. Khakha thil poi tak si. Hihi Assam Rifle nih an lut an hmuh kha a pit an khan lawng si loin nenazi an pek ṭul i tu hnu kha vek kha thil cang thei si lo. Kha vek tete ruat le tu Tonzang tla kha lehluat thei kan si nawn lo ti kha hei a ṭul. Hiah ti le ZRA pawl hi Assam Rifle nih a cawmmi a vulmi an si. Tampi ralring ding a um. Hang. Pinhmuh an va cu lunnak kha Kawlram sung Hinzin khuadung i khua nitlak lam i Kawin sung i ta kha sun ah ṭha tein an leng i zan ah an nam i an kai iang lo ṭheumi si. Ruak hra cun pek sal pahnih an pek duh lo. Ia ia set set in an thanmi si dat pung ah. Khavek tete kha tampi Tonzang lam ah tla kha kha ruat ding tampi um thlang. Cun CDF tampi tla Tonzang hi ZRA thawn buainak si nawn lo, amyothayi si hi kan thei ṭul. Nan khat lam ah cu CDF Tonzang tla an cak a ṭul. Kum le khua tin kan kilpi ringring thei lo ding. Kan kilpi ringring thei lo ding. Tu tla CNDF an sung duh lo le cu Tonzang lam i kan ralkap um muahmuah ka hruai tlung ṭheh ko ding kei cu. Tonzang nakin kan ram ka kil ding in Hualngo ram kan ding ve i ka hruai tlung ṭheh ko ding. A ṭul le cu. Khakha kan umnak si. Si, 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 si. Ka kuvat nang van pe ve. Ken. Mah ti si ahcun atu Tamu khi Tamu khi a biapi tuk tinak si tinak si lai ti kan kanmah caah. Si e, thupi tukmi si. Uh, pakhat te atu lio ah uh, Mizoram i a ummi kan unau he le kanmah ralzaam pawl uh, Mizoram kan unau media zong ah siseh pumpak zong an chim pengmi uh, ralzaam um hnu in uh, rithaisii a tam rithaisii an phur e cu e khai an ti lengmang mi ah hin nannih ramri ummi nan si i hi bantuk a control tu zong pakhat uh, nan si tikah mah hi ah hin uh, nan tlaihmi tete nan kham khawhmi tete ah hin mi zeidah a tam bik mi zeidah ti tikah uh, uh, Chinland Army he ai pehtlai maw an tam deuh maw uh, CB he ai pehtlai dah an tam deuh ti khan hal ah a fiang lai dah ka ti. Oh. Ka ti phi le ṭha. Cuti lo in cu a ngai lo. Chin Council thawn a pehtlaimi milai hi cu kan kaimi a mal. Cun rit thei si hi a fe tam tuk i kham a har. Cunaah tu cu kan thok thlang ding. Kan thok ding i media ṭaihkhai hmuh tla tampi um lala ding. Rit thei si kung chaw kan ti pei cu. Kung cian kha India thotho in a ra khafin pawl kha pawl kha kan kai a ṭul thlang. Kan man lo tuk tikah rittheisii do ding lawng i phuaimi kan si lo. Kannih cu Kawl ralhrang do ding i phuaimi kan si tak. Kan caan hmuahhmuah kan pek thei fawn lo. Khami kung cian fin pawl kha Khafen pawl kungcian tu rittheisii an tuahnak i kungcian pawl ice mat thil dangdang an tuahnak pawl hi kha pawl kha a ṭan a ṭan in a feh i khami thawn pattetmi pawl tla kha tuai kan rel cu CB lam thotho an si ko. A ṭan a ṭan in a feh khami thawn pattet in ka theinak tla khami pumawknak le thil yangyang maw pianpi suai ngui hngit maw kidnap ngui hngit tivek pawl kha ka cung vivo thang tikah ka ka man lo cing kha khami thu lak yang lo khafin pawl kha fe nasa Shan RCS wan hai ah a fe kha tin kha kung chu ice le mi yama ti pawl kha rak kir sang mi si cun kan kai mi nakin a fe lan mi hi a tam Mizoram nih raltlan le yang lo an thil an tu le tu an timi ta an maw lo Ṭha te i i hawl i ṭha te i na ṭuan i Mizoram, India ram law and order ṭiaupri laihna tu hrangah Mizoram hrang hnaihnok an si lo. Khoi paoh ah kan va um i a ram neitu hmaisawng loin duhduh in ningal zet in kan va ti rit thei si kan phur i iangkim kan tuah tikah inn neitu nih a ning caan a um mei le khan lo caan a um. Cun rit thei si hi kaimi hi Kali ah cu SR6 Kali Khayaing Tayin Chau Laitlang ah cu kanmah le CNA nikum sungah 2024 sungah rittheisi hong 1482 kan kai. Tam nasa. Tampi kan mi hri lo kan mi thei hri lo deuh. Rei hlan ah cu a chichi pawl tla kan mi ding, kungcian a femi khafin pawl tla kan kai thlang ding. Kha kha rit thei sian va tuah mi lawng lawng si. Si si. Si si. Si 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 si. Ah, pui te kan na lawm. Rei bia ban dih nai sai ri lo. Ah, keimah hmanh hi turi van turi nangmah bantuk bak hin van chim thluahmah ding hi van tang ri na tein caan zong kha van kal pah uahmah cang hi. Hi ti dan ah hika hi vei tete pawl thluak tlamtling lomi te pawl ummi khi cu mah kan vum ve ko hna selaw kha pawl khi cu kan i donter ah cun zeihme kan tuah khawh la. Hi vei ah a caan ah cun hi vei si cu thil hmaan le thil a sining te van chim ah hin a ningcang lo i lih a chimmi pawl kha an chung ka nek tiang kha a rak henh hna le maka a cheukhat cu maka a chung tiang kha a rak kivirh hna le thil hmaan nih khan a van dirh hna le maka thil hmaan le biadik kha an ngai kho lo le khan van kan ti tawn le kan alawm pupui te le vei zong cu CNDF he zong tonnak zong vui hnih tiang kan nei ti le caan le nikhua van kal la le ti ralhrang kha kan tei khawh ngangai thlu rih lo i kan det thlu khawh ngangai rih hna lo si si ahcun kei cu ruahchannak zong ka nei ko. A fawinak cun CB pawl zong hi AA AA kut chung in kut chung in kan ti ko la ti AA in an hlip phuak khawh a si ahcun CC he hin nuam tein kan chawn kho men ko hnga aw ti khi ka ruat nain khattelei ah AA nih zeimawzat ṭhingchohnak an neih hna tikah khin khi ruangah khin thil tampi an harnak um men la timi khi keimah pumpak ka ruah tawnmi cu si. Le a si zong sala cu ka zumh ngai ko. Ka kawl khawh tawk ah te hlat khawh tawk ah le CB pawl he zong hin remnak kan nei te ko la ti zum ruahchannak ka nei ko. A ruang cu CB lawng zong in Chinram an veng kho la lo, CC lawng zong in kan veng kho hlei la lo. Ṭha te i kan na bawmh i kan ven si cun Chinram hi fawi te bakin luat hmeuh ne mi a chia kho ding dirhmun kan si. Cu chungah cun kanmah le kan dirhmun cio khan atu na van chim bantuk khan um ah khan a van ṭha tuk ding kha sing hna tein caan le nikhua nih van kalpi lai i remnak zong kan hmuh khawh te ko lai ti hi ruahchannak cu ralkap a si lomi nan mipi nih cun zeimawzat cu kan neih ko rih la ai mersan mi thil um te ko lai ti hi ruah cu kan ruahchan. Le tuzan na van kan telpi khawh kan lawm tuk le nangmah nih donghnak ah caan ram hmang law khan kan donghnak kan hman caan si ko la le ti. Hika hin zan kan tlai pah cang le na si herh kan chim than dih law donghnak ah. Ah, chim ding tla ka nei lo. Chim ding a tam tuk tikah chim ding tla ka nei lo. Ka thu ka ca duhmi sawn cu tu ah cu ramdang ramleng ihsin hi dothlennak bawmtu mipi tla nan dawng ṭhe thlang ti ka hmu thlang. Khuaisi tampi hi naingan ṭaka ramdang ihsin bawmnak sumpai thawn i ding a si tikah khami sumpai tampi thawn i rak thawk an si tikah mipi an dong vivo ding. Tu ihsin Pyopin pyong lei i reform an tuah lo le yisi ah iangtin kan ding ding ti kha ruat a ṭul tlang. Kan i Hualngo ram cu Pathian zaangfahnak ihsin Pathian zaangfahnak ruangah a tuan ihsin sport group kan nei ve lo, malte lawng kan nei, kan cawm aw thei lo. Ku ṭhu ku ṭha in kan rak ding, mipi nih in dinpi. Yikha ration hmanh hi mipi nih kum khat voikhat in suhsakmi hi kan ring thei. Khavek i pin sin i khavek i tuah lo le cu khuaisi tam tak CDF PDF tam tak hi a ding thei lo ding. A ding thei lo ding. Pin sin awk caan a um. Kan revolution hi a rei hri ding. Kum hra maw kan rei hri ding, kum 20 maw kan rei hri ding. Kha ruangah zo paopaoh kha mah le phuaisi kha zoh sal zoh sal i reform ṭulmi kha reform vivo a ṭul. Tuvekin Kawl ralhrang hmanh kan neh hlan ah mi kan uk ṭhe tum le cu tribal war a suak ko ding. Kannih cu khuavek ding hrangah kan pinsin a ṭheh. Kan pastor pawl nih tribal war suak ding in in forh ve lo. Mipi hrangah a iangkim a ṭha thei bik kan pastor pawl nih an ti lai ah hrekkhat pastor pawl cu tribal war suak tengteng ding in an forh. Satin lal thusim ta ka sep ka ret ṭha ka hngilh nawn lo ding ralrinnak in pek. Tinmi ṭhuat thusim tla ka sep ṭhe ka hngilh. Ka man caan ah kha pawl ka zoh i tungtat ṭheumi ka si. Nan Keimah in huatu pawl kha cu rak hua men seh. Ṭha tein rak i to la ṭha tein rak ei aw la. Cumi khami ti pawl kha hei zoh ngaingai le ramdang i um ṭhe an si. Cu tluk in an ralṭha le ram hrang ah hna ṭuan in ram hen seh. Tong rero ko si, midang vekin bodyguard 30 40 ka hruai dah lo, pahnih a cang khat lawng. Tong ko si, midik hrangah iang ṭi ding a um. Cun tam ruangah hi revolution hi kan ṭuan. Kan ṭuan hnu nu cu kan nunnak kan pek cia zo. Ngai ngai lo. Facebook ni comment vek hrawng i puar kho pawl kha cu zoh men u taksa na cuang lo. Ti kha ka chim duh bik sihmanhsehlaw ka bang tuk mi zan tla lai lei ni la lawng ka thleng. Kan cawl pei u ka lungawi. Siseh siseh. Maw maw kan lam tuk. Kha pu van donghnak chim na duhmi maw ma khan va kan thah piak ko kan mipi hna zong kha maw. Cah na duhmi hna ma cun. Hello siseh law kha kan mipi hna tuzan cu mah vial hin ah kan van ngol rih lai i thaizan lei ah kan i tong ṭhan te hna lai. Atu lio kan dothlennak ah mipi kan thi daih awk a ṭha lo. Um sawsawh awk kan ṭha lo. Cucu kan zapi tein kan fianmi a si i tuzan ah Pu Puite ah nih a kan ruahmi vialte ah kan theih, ah kan fiang, nan i fiang cio lai ti kan i ruahchan. Cun aa khatlei kam deuh khatlei ti a hau ko cang i mu. Aa zong nih tuzan ah kan chim kan relmi chungah aa bia kan i halmi chungah khatlei phek lawng in ti zong nan ruah khawh men. Sihmanhsehlaw aa online le i kan theihmi tete siseh pumpak in pumpak i contact in kan theihmi thil tete hna zong kha kan sia a rem lomi biafiang kan mipi sinah kan theih khawhnak hnga ti caah kan i halmi a si. Cucaah cun ahopaoh kha ruah zia i thiam cio hna sih tiin tuzan cu kan caan donghter ko hna usih law kan dihlak in kan mipi hna mangṭha u tinak ah kan vorhlei kut thlir hna usih mu. Kha nan zate mangṭha u. Lo, awai Na lo. lo kha.